Donc voilà, on passe la production écrite. أول حاجة غادي نحاولو نشوفو le sujet اللي تعطى لينا باش نعرفو هاد السيد واش il a respecté la consigne ou non. D'accord, donc غادي نشوفو le sujet. Donc عطاني beaucoup de personnes aiment vivre dans la solitude. Et vous, de votre côté, que préférez-vous? Vivre seul ou en société? واش كيعجبك تعيش بوحدك ولا en société? Il y a déjà un test dans lequel vous justifierez votre choix à l'aide d'arguments et d'exemples. Donc, est-ce que ça peut être des arguments et des exemples? D'accord. Donc, لاحظوا الشباب أن دايما في les productions écrites فدايما تيطلب منكم بحال هكا دايما تيطلب منكم تعطيو des arguments et des exemples. D'accord. Voilà. Donc, غادي نحاولوا ندوزو نشوفوا يعني السيد اللي كتب l'étudiant اللي كتب هاد لا برودكسيون هادي واش il a respecté la consigne واش il a respecté كاع لي تروك ولا لا. دونك فوالا هادي هي لا برودكسيون ديالو. غادي نمشيو نصحو لا برودكسيون ان ميم طون نبقاو ناخدو دي زيدي. داكوغ نبقاو ناخدو ولا نبقاو نوطيو على لي بوين اللي اتفقنا عليهم. Donc, dans notre société, la majorité des gens, y compris moi-même, pensons que la solitude est une caractère. Donc, le caractère est un caractère, d'accord, est un caractère humain utilisé pour s'évader des problèmes ou chercher du repos d'âme. Et ce sujet est une source d'inquiétude pour notre société. Ce sujet est une source d'inquiétude pour notre société. Alors, est-ce que la solitude est un défaut ou est une qualité? D'accord. Pour la solitude, il y a ماشي un défaut, ماشي une qualité. هنايا شوية la question اللي تطرحات c'est un peu ما جاياش مع bon ما جاتش مع لو سوجي اللي مطروح. مي فوالا نحاولو نشوفو هنايا شنو عندنا ابخي نحكمو. Personnellement, je préfère vivre en société car cela a beaucoup d'avantages. Donc, car cela a beaucoup d'avantages sur les relations entre les membres de la société. Tout d'abord, donc la solitude, je préfère en société. Donc, il préfère de vivre en société. نشوفو علاش. Donc l'incipit humaine, d'accord, exige la sociabilité aussi. Le personne œuvre plus meilleur que le personne ouvert. La personne. Donc le personne, c'est la personne ouverte. Et EST est meilleur que la personne solitaire, car vivre avec des gens dans un monde équilibré donne de bons résultats et plusieurs positifs, tels que partager les expériences et les idées, et aussi sur les ouvertures sur les cultures et les traditions d'autres pays. D'accord. هنايا l'argument صراحة ماشي très pertinent وما كاينش ان exemple اللي يقدر يشرح l'argument. d'accord. هادشي علاش كنقول ان argument plus un exemple. donc ماشي trop pertinent. En plus, vivre en société permet au lieu de permet, on favorise, d'accord, le verbe favoriser, favorise la communication afin de prendre les conciles, afin de
Donc, favorise la communication entre la famille, entre مثلا la famille, et favorise l'éducation, ainsi de suite. L'envie à corriger nos erreurs. هنايا الاستعمال ديال المصطلحات ما كيكونش بريسي، يعني هذه هي المشكله ديال ما كانش لا بريسيزيون، يعني ما كانش المصطلح مستعمل في بلاصتو سي تيهرب شويه داك المعنى ديال شنو باغي تقول. داكوغ. Sans oublier que cette attitude permet la propagation des bonnes valeurs. Donc هنا راه تنقول راه ما كنصححش بيدي، ولكن راه donc la propagation des bonnes valeurs comme donc voilà comme شوفوا les bonnes valeurs donc comme la solidarité avec des gens pauvres pour soulager leur souffrance morale, parce que toute personne sur la terre sont frères musulmans, de partager la joie, d'accord, et les douleurs afin de mettre un obstacle qui arrête devant le chemin d'évolution. Un obstacle devant le chemin de l'évolution. L'envie d'en créer un monde parfait, vide d'égoïsme, parce que si quelqu'un songe à la solitude et l'isolement, considère comme une égoïste personne, comme une personne égoïste. D'accord? Enfin, la solitude importe de la tristesse et du désespoir. La solitude représente une porte de tristesse et de désespoir, car elle affecte sur la santé psychique et dans l'œuvre. Dans l'œuvre La boîte à merveilles, Sidi Mohamed est un enfant qui n'aime pas les liens d'amitié avec ses camarades et préfère vivre seul, et cela de conduire à beaucoup des inconvénients sur sa pensée. Alors il est devenu plus triste et plus désespéré à cause de ce sentiment écrasant pour le narrateur. Il a décidé de retourner à sa boîte à rêve pour comme remède, c'est la comparaison, comme remède de la solitude. D'accord, très bien. Donc l'exemple هنا اللي استعملتي ديال la boîte à merveille, c'est donc il est يعني كنصحوا بزاف انكم لي زيكزامبل اللي تعطيو ولا لي زارغومون ديالكم انهم ما امكن الا قدرت نجيبهم من لي زوفر اللي عندنا كيكونوا احسن، يعني كتكون عندهم une valeur de plus. Pour conclure et pour toutes les raisons citées ci-dessus, je peux affirmer que les avantages de vivre en société sont multiples. Donc il n'y a que les avantages sont multiples. C'est pourquoi j'invite tout le monde à analyser ce côté agréable. D'accord. Très bien. Donc هنايا لقيت صراحة شوية لي ديفيكولتي باش نقرا السوجي. اول حاجه ما مصورش يعني فشي بلاصه يعني مضويه مزيان، هذه كنقولها لكم دائما. لا دوزيام دي شوز سي كو لي فراز ما كيكونوش مكمولين وكاينين دي زيرور ديال في لا لونغ، يعني سوا في لا غرامير سوا في لورتوغراف. هادشي اللي كيخلي واحد الصعوبه في انك تفهم داك اللي كتب شنو بغا يقول. داكور. on passe la notation. D'accord, on passe la notation ديال هاد la production. Donc sur le plan
يعني sur le plan de la forme واش لا فورم حتى مزيانه واش l'introduction مزوله le développement مزول la conclusion مزوله bien sûr مزولين donc عنده 2 sur 2 le respect de la consigne واش احترم la consigne donc عطاونا في la consigne اننا نهضروا على la solitude قالك واش انت يعني كتعجبك la solitude ou non d'accord ou bien vivre ensemble donc هو عطا la vie ديالو هنايا donc il a quand même respecté هاد la consigne il l'a respecté d'accord donc la consigne est sur 4 donc عنده واحد 3 et demi presque sur 4 donc تقريبا احترمها كامله quoi d'autre شنو عندنا عندنا الفوكابولير utilisé الفوكابولير اللي تستعمل كاين دو فوكابولير اللي هو غيش مزيان ما كايناش لا بريسيزيون فيه يعني كاين بعض المرات كيتحطوا شي مصطلحات اللي ما اللي كيهربوا شويه المعنى ديال الجمل دونك هنايا جو دون هنايا 2 et demi جوج ونص على 4 داكوغ l'argumentation واش كانت pertinente ولا ماشي pertinente ماشي trop pertinente داكوغ ماشي trop pertinente يعني لي زارغومون ربما طولتي شويه في لا برودكسيون ايكريت دونك لا برودكسيون طويله بزاف مي ما كايناش ديك لا بيرتينونس في يعني في سميتو في l'argument ديال دونك هنايا جو دون 3 sur 5 في l'argumentation et في la langue كاينين مالوغوزمون كاينين بزاف ديال لي زيرور في la langue دونك دي فوا راه كاين صحيت بزاف وكاينين شي وحده اللي ما صحيتهمش قلتهم غير بفمي يعني فاش كنت كنقرا دونك المشكله ديال لا لونغ انها كتخلي حتى المعنى كتهربوا شويه ديال لا برودكسيون ديالك دونك جو دون 2 sur 5 دونك غادي نحاولوا نعطيو لا نوت اللي عنده هنايا دونك عنده هنايا 2 بلس 4 هي 6 دونك 6 عنده 10 عنده 11 sur 20 دونك ما نوت اللي كنعطي لهاد لا برودكسيون هي 11 sur 20 مي اللي بغيت نقول اللي هذا اللي كتب هاد لا برودكسيون اكريت سي كو مزيان راه عنده شي حوايج مزيانين خصو يستغلهم مزيان وخصو يرد البال لهاد الملاحظات اللي قلنا ويحاول يشوف دي برودكسيون اللي هما مكتوبين بواحد الطريقه مزيانه رد البال شي شويه الفوكابولير ديالك ماشي كنسمع خصني تكون لا ريشيس دو فوكابولير ديالي ونبقى نجيب غير مصطلحات بحال هكا كنطلقهم لا خصني كل مصطلح طلقته نكون عارف المعنى ديالو ونكون عارف شنو تيعني ماشي نترجمو غير بالعربيه لا نكون عارف المصطلح شنو تيعني بالضبط باش ما يهرب لياش المعنى ديال لا برودكسيون سينو راه تبارك الله راها مزيانه بزاف مي خص شي شويه ديال الخدمه باش تبيرفورمي فيغ لي 20 sur 20 داكوغ اي دونك جيسبر انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا برودكسيون اكريت مزيان وما تنساوش انكم دوزوا لو سيت ويب باش تشوفوا لي زوتر برودكسيون اكريت دونك بيان سور بدينا واحد لو سيستيم دو نوتاسيون دونك هذه لا تروزيام لا كاتريام برودكسيون اللي بدينا كنوطيو واحد الاغلبيه تيطلبوا لي نوت لا برودكسيون داكوغ دونك اللي مهمين هما الملاحظات وكيفاش ندير نكتب ونهز كل برودكسيون نهز منها المصطلحات اللي مزيانين نهز منها الحويجات اللي نستافد منهم لي زارغومون اللي مزيانين باش نتعلم نريديجي اون فرونسي من غير انني نجيب النقطه ديالي في الجهوي بيان سور النقطه الجهوي مهمه مي الاهم هو انني نتعلم واحد لا كومبيتونس جديده اللي هي لا ريداكسيون اون فرونسي نخليكم على خير و لا فيديو بروشين ان شاء الله وبيان سور بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم لاشين ديالنا وغادي نخلي لكم لو لين ديال لو جروب واتساب باش ان شاء الله اللي بغى يدخل معنا في لو جروب ويصيفط لي برودكسيون ديالو اوسي نديروا لهم لا كوريكسيون اونصومبل والحاجه اللي مهمه هما الاسئله ديالكم اللي توضعوا لي في لي كومونتير ديال لا فيديو انا كنقرا لي كومونتير كاملين دونك يكونوا اسئله ولا الحوايج اللي بغيتو اننا نديروهم يعني من هنا لقدام في لاشين ونتمنى لكم التوفيق